Niam tais tus Tswv xwb uas koj pub lub sij hawm rau kuv los qhuab qhia rau pawg ntseeg hnub no. One thing my prayer, it's a blessing to be here. Ua Vajtswv tsaug pub lub sij hawm no rau peb sawv daws los peb hawm Vajtswv ua ke. Man, kuv nco nej kawg li, mus kawm ntawv mas peb tsis tau qhuas Vajtswv no ntev ntev rau pawg ntseeg, qhuas Vajtswv. Ib tug kuv nco tshaj mas yog Ntxoov Xwm. And doing ministry with Ntxoov Xwm yog ib yam uas ua rau kuv muaj siab vim tias nws tsis hluas hluas ib yam peb los nws rau rau siab ua Vajtswv dej num ib yam. Txawm nws tsis hluas ib yam peb los nws lub siab qhuas Vajtswv, nws lub siab, nws rau siab ntso ua, nws txhawb peb zog kawm ntawv, kawm Vaj Lug Kub kawg. Xav ua pawg ntseeg tsaug uas nej pub lub sij hawm no rau kuv los qhuab qhia txog Vajtswv txoj lus hnub no. Ua ntej kuv pib kuv xav hais ua tsaug rau xib fwb dua. Ob peb hnub no los kuv nug xib fwb, xib fwb Txhiaj Riam seb nws xav kom kuv qhuab qhia txog dab tsi yom. Nws qhia kuv tias peb pawg ntseeg tab tom kawm thiab tham txog kev ua dej num hauv pawg ntseeg, correct? And so kuv, thaum xib fwb sib tham ntawd kuv ho xav txog kuv lub luag hauj lwm uas kuv ua nram tsev kawm ntawv at Toccoa Falls College. Kuv lub luag hauj lwm uas kuv ua, kuv ua ib tug male chaplain, uas yog nej tsis paub yog male chaplain yog dab tsi, yog kuv ua tus tub uas coj cov tub hauv peb cov Hmoob Student Association, kuv coj cov tub ntawd in spiritual formation uas los coj qhia ntawm kom lawv paub ntseeg Vajtswv, coj cov boys, ho muaj ib tug female chaplain uas yog tus ntxhais los coj cov ntxhais hauv Hmoob Student Association, ces kuv coj cov tub ces nws coj cov ntxhais. Kuv ua ministry no, thaum xib fwb nug, thawj thawj xib fwb nug kuv kom kuv qhuab qhia txog kev ua dej num ces kuv ho xav txog ntawd thiab. Kuv ho xav txog Pov Laus yom, peb sawv daws paub Pov Laus yom. Hauv Vaj Lug Kub peb paub Pov Laus uas yog tus a cas Pov Laus uas nws yog tus uas thaum xub thawj nws tua cov ntseeg, tiam sis tom qab no Vajtswv hloov nws siab los ua Pov Laus, los coj Vajtswv dej num yom. Thaum xub thawj xib fwb nug kuv, kuv xav txog Pov Laus, Pov Laus lub luag hauj lwm uas Pov Laus ua, ua tsim tsa pawg ntseeg. Nws mus thoob plaws ntiaj teb nws mus tsim tsa pawg ntseeg. Nws mus tsim tsa pawg ntseeg rau nram Kauleethaus, rau Filipis, rau Efexus yom, ntau ntau lub teb chaws uas nws tsim tsa pawg ntseeg. Tom qab nws tsim tsa pawg ntseeg nws rov los tsev, nws rov los tsev los qhuab qhia rau ntawm pawg ntseeg. Like I am doing, like ib yam li kuv ua ntawm no yom. Pov Laus, tom qab Pov Laus los Pov Laus sau ib tsab ntawv, txhua txhua pawg ntseeg Pov Laus sau tsab ntawv rov qab rau pawg ntseeg li 1 Kauleethaus, 2 Kauleethaus, Efexus, rau Filipis, rau Kaulauxaus yom. Hnub no peb nyeem ib tsab ntawv uas Pov Laus sau rau pawg ntseeg, qhia pawg ntseeg ua Vajtswv dej num. Peb nyeem ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13, nqe 1 mus rau 13. Nej nrog kuv nthuav, kuv nyeem rau peb. 1 Kauleethaus tshooj 13, nqe 1 mus rau nqe 13. Kuv nyeem rau peb. Pov Laus hais li no: Txawm yog kuv hais tau txhua haiv neeg tej lus, thiab hais tau cov tim tswv ceeb tsheej tej lus, los yog kuv tsis muaj kev hlub, ces tej lus uas kuv hais ntawd zoo li tej suab tswb tooj, tswb hlau uas rov nrov xwb. Txawm yog kuv yuav muaj lub tswv yim txawj qhuab qhia, thiab muaj txhua yam kev txawj ntse, thiab to taub txhua yam uas tsis muaj neeg paub, thiab txawm yog kuv muaj kev ntseeg hais tau kom tej roob txav tau mus rau lwm qhov chaw, tiam sis yog kuv tsis muaj kev hlub, ces kuv yeej tsis muaj nqis dab tsi tau. Txawm yog kuv yuav muab txhua yam uas kuv muaj pub rau lwm tus thiab muab kuv lub cev rau luag hlawv, los yog kuv tsis muaj kev hlub, ces yeej tsis muaj nqis dab tsi li no. Tus muaj kev hlub nws ua tau siab ntev, nws muaj lub siab dawb siab zoo, nws tsis khib tsis khav theeb thiab tsis muaj hlob. Tus muaj kev hlub nws tsis ua nruj ua ntsis, tsis qia dub, tsis chim siab, chim sai, tsis chim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab. Tus muaj kev hlub nws tsis nyiam kev phem kev qias, tiam sis nws nyiam kev ncaj ncees. Tus uas muaj kev hlub nws nyiaj tau txhua tsav yam, muab siab rau ntseeg, cia siab thiab ua siab ntev mus li. Txoj kev hlub yuav nyob mus ib txhis, tiam sis cov uas txawj qhia Vajtswv txoj lus, lawv tsuas qhia ib ntus xwb. Cov uas txawj hais lus txawv txawv, lawv yuav tsis hais lawm thiab. Tej kev txawj ntse yuav ploj mus. Txawm yog peb kawm kev txawj ntse los peb tseem paub tsis txhij, thiab txawm yog peb txawj qhia Vajtswv txoj lus los peb tseem qhia tsis tau zoo. Tiam sis thaum peb paub txhij txhua lawm, ces tej uas peb paub tsis txhij ntawd yeej yuav ploj mus. Thaum kuv tseem yog me nyuam yaus, kuv hais thiab kuv xav li me nyuam yaus. Nim no kuv hlob tiav txiv lawm, kuv tsis ua li me nyuam yaus ua lawm. Rau qhov tej uas nim no peb pom zoo li tus duab plooj plooj uas nyob hauv nraim tsaus iab xwb, tiam sis muaj ib hnub peb yuav pom tim ntsej tim muag. Nim no kuv tseem paub tsis tau txhij, tiam sis muaj ib hnub kuv yuav paub txhij ib yam li Vajtswv paub kuv. Nim no tseem muaj peb yam uas yuav nyob mus ib txhis. Thawj yam yog kev ntseeg, kev cia siab thiab kev hlub. Tiam sis kev hlub yog yam uas tseem ceeb dua ntais huv tib si. Vajtswv, peb ua koj tsaug, Vajtswv, vim koj hlub peb, thiaj pub koj txoj lus los qhuab ntuas peb, Vajtswv. Vajtswv, vim yog koj hlub peb, peb thiaj muaj feem los qhuas koj, los peb hawm koj, Vajtswv, peb ua koj tsaug. Yog koj xa koj tus tub los tuag theej peb, peb thiaj paub koj txoj lus, thiaj li paub koj tus tub uas yog txoj kev hlub. Vajtswv, tshoov peb lub siab kom peb paub hlub koj, paub hlub koj pawg ntseeg, thiab txawj ua koj cov dej num kom koj tau koob tau meej. Vajtswv, peb ua koj tsaug, peb qhuas koj. Lord, we praise you, God. We thank you. I pray that your word is heard today, God. Vajtswv, kuv thov koj txoj lus los tshoov pawg ntseeg siab, pawg ntseeg paub hlub koj, paub ua koj luag hauj lwm, so that, Lord, you may be glorified. God, we thank you. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe, amees. Ok, so ntej kuv yuav pib, kuv xav qhia txog Paulus tsab ntawv no. Paulus sau tsab ntawv no vim tias lub tshawj nram Kauleethaus nws, lawv pawg ntseeg tsis to taub ua Vajtswv dej num, lawv muaj teeb meem li lawv pawg ntseeg sib cais, lawv muaj kev sib cais ntawm pawg ntseeg, lawv muaj kev, lawv tsis paub ua kev ua lub neej sib yuav. Lawv pe hawm ntau ntau tus tswv uas tsis yog Tswv, uas tsis yog Vajtswv, uas tsis yog Tswv Yexus. Lawv tsis txawj ua Vajtswv dej num, thiab lawv tsis txawj siv lawv li koob hmoov Vajtswv muab rau lawv ua Vajtswv dej num. Vim li ntawd Paulus thiaj li sau tsab ntawv no rov mus rau Kauleethaus. Nws sau ob tsab tias, peb nyeem thawj tsab, peb tsis nyeem ntawm tshooj 13 nqe 1 rau 13. Peb nyeem tas no, Paulus hais dab tsi rau peb? no nej xav ntawm nej tus kheej. Paulus sau tsab ntawv no ntawm nqai 1 rau nqai 13 ntawm tshooj 13 no, Paulus hais dab tsi? Lub ntsiab lus uas Paulus hais no nws yog hais dab tsi? Yog nej nyeem nrog kuv ntawm nqai 1 rau nqai 3, Paulus, txawm koj yuav hais tau txhua lo lus, txhua haiv neeg tej lus, thiab hais tau tim tswv ceeb tsheej tej lus, tiam sis yog koj tsis hlub, tsis muaj kev hlub ces tsis muaj nqi. Txawm koj yuav muaj, txawm koj yuav ntse npaum cas, txawm koj yuav ntse thiab koj txawj qhuab qhia npaum cas, thiab txawm koj yuav muaj kev ntseeg uas ua tau, uas hais tau lub roob tej roob nws txav rau lwm qhov, tiam sis yog koj tsis muaj kev hlub ces tsis muaj nqi. Txawm koj yuav muab txhua yam koj muaj rau tus uas tsis muaj, txawm koj yuav muab koj lub cev rau lawv, tiam sis koj tsis muaj kev hlub, Paulus tias tsis muaj nqi. Paulus nws hais rau pawg ntseeg, yog pawg ntseeg tsis hlub thaum lawv ua Vajtswv dej num, ces tsis muaj nuj nqis. Tiam sis peb xav, Paulus nws hais txog kev hlub tiam sis yog kuv muab txhua yam kuv muaj mus rau tus tsis muaj, twb yog kev hlub li yog? Peb xav ntawm peb tus kheej, yog kuv twb tsis muaj tiam sis kuv ho muab tag nrho kuv muaj rau tus tsis muaj, twb yog kev hlub. Tiam sis ua cas Paulus tseem hais tias yog tsis muaj kev hlub, nws ces tsis muaj qab hau dab tsi, tsis muaj nqi. Vim li cas Paulus ho hais li ntawd? Nws yeej paub tias yog kuv hlub kuv thiaj li muab rau tus tsis muaj. Tiam sis Paulus hais tias yog tsis muaj kev hlub ces tsis muaj nqi. Txhua yam Paulus hais no nws yeej muaj kev hlub thiaj ua tau. Tiam sis txoj kev hlub uas Paulus tham txog no yog txoj kev hlub dab tsi? Thiaj muaj kev hlub thiaj ua tau yam no. Tiam sis Paulus tham txog txoj kev hlub dab tsi? Ntawm kuv to taub mas txoj kev hlub no nws yog Vajtswv. Txawm yog noob neej hlub lawv tus, es muab txhua yam kuv muaj rau lwm tus, tus tsis muaj, tiam sis tsis muaj Vajtswv, tsis muaj nqi. Tau kuv to taub li no vim tias muaj ib hnub kuv nyeem 1 Timautes tshooj 6 nqai 11. Yog nej muaj nej phau ntawv Vaj Lug Kub nej thov rau 1 Timautes tshooj 6 nqai 11. Kuv nyeem rau peb. Tiam sis koj yog Vajtswv tus neeg lawm, koj tsis txhob ua tej uas hais tas los no. Koj yuav tsum ua ncaj ua ncees, yuav tsum ua zoo, muab siab rau ntseeg, muaj kev hlub, ua siab ntev thiab muaj lub siab mos siab muag. Kuv yuav nyeem phau ntawv Mikas, nws sau tau ib nyuag xawv zog, kuv nyiam qhov translation a little better. Ntawv Mikas nws hais no, But you, man of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Tsab ntawv no yog tsab ntawv Paulus sau thiab. Tiam sis Paulus sau rau Timothy, Timothy nws ua tus coj rau ntawm pawg ntseeg uas nyob tim Efesos. Tiam sis ua cas Paulus ho sau txog yam no mus rau Timothy? Nej ho xav tias ua cas kuv ho siv nqe no los piav txog Vajtswv txoj kev hlub? Paulus sau mus rau Timothy, nqe Mikas, But you, man of God, koj uas yog Vajtswv tug, flee from all this. Hauv phau ntawv Hmoob nws hais tias txhob ua yam uas peb hais no, tiam Tiam sis cov ntawv Meskas nws tias flee from all this, yuav tsum tsiv khiav yom. I think flee is like to tsiv khiav from this world, tsiv khiav ntawm lub ntiaj teb. And pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Nws muaj rau yam no Paulus tham txog. Yog peb tham txog yog kev hlub. Paulus hais kom peb, yog peb yog Vajtswv cov neeg, yog peb yog Vajtswv tug, kom peb flee, ua tsiv khiav ntawm lub ntiaj teb. Paulus yeej hais tias kom peb ua rau yam no uas Paulus sau ntawm 1 Timatis tshooj 6 nqe 11 no. Paulus yeej hais tias kom peb ua rau yam no, tiam sis lub ntsiab lus uas the big picture, es Paulus xav kom peb pom hais tias yog koj yog Vajtswv tug, tsiv khiav ntawm ntiaj teb, caum Vajtswv. Vajtswv yog txoj kev hlub uas Paulus sau. Vajtswv yog txoj kev ua lub siab mos uas Paulus sau. Vajtswv yog lub siab ua ncaj ua ncees uas Paulus sau. Vajtswv yog txoj lus uas Paulus tias to be godly. Paulus sau rau Timothy ib yam li Paulus sau rau pawg ntseeg nyob Kauleethaus. Txoj kev hlub Paulus tham txog ntawm yog Vajtswv. Yog peb paub, peb to taub hais tias txoj kev hlub no Paulus tham txog yog Vajtswv. Kuv muab nyeem rau nej mloog, kuv nyeem nqe 1 rau nqe 3 ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13. Txawm yog kuv hais tau txhua haiv neeg tej lus thiab hais tau cov tim tswv ceeb tsheej tej lus, tsis yog kuv tsis muaj Yexus, yog kuv tsis muaj Yexus, ces kuv tsis muaj, yog kuv tsis muaj Yexus, ces tej lus uas kuv hais tau ntawd zoo li tej suab tswv tooj thiab tswv hlau uas nrov nrov xwb. Txawm yog kuv yuav muaj lub tswv yim txawj qhuab qhia, muaj txhua yam kev txawj ntse, thiab to taub txhua yam uas tsis muaj neeg paub, thiab txawm yog kuv yuav muaj kev ntseeg hais tau kom tej roob txav tau mus rau lwm qhov, tiam sis yog kuv tsis muaj Yexus, ces yeej tsis muaj nqi dab tsi. Txawm yog kuv yuav muab txhua yam uas kuv muaj pub rau lwm tus, thiab muab kuv lub cev rau luag hlawv, los yog kuv tsis muaj Yexus, ces yeej tsis muaj nqi dab tsi. Peb txoj kev ua Vajtswv dej nyug hauv pawg ntseeg, peb yuav tsum muaj kev hlub thiaj li loj hlob. Tsis txoj kev hlub ntawm noob neej, tiam sis txoj kev hlub uas yog Vajtswv. Peb yuav los to taub txoj kev hlub ntawm Vajtswv, peb yuav tsum nyeem phau Vajluskub correct. Tswv Yexus ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 1, nws qhia peb tias Vajtswv yog txoj lus, Yexus yog txoj lus, tsis Vajtswv tiam sis Yexus yog txoj lus, thiab nws yog txoj kev hlub. Yog peb los kawm los hlub pawg ntseeg, yuav tsum tau nyeem phau Vajluskub thiaj li tau to taub kev ua dej num rau pawg ntseeg. Txoj kev hlub Paulus tham txog yog Yexus. Ntawm kuv xaus kuv xav qhia nej txog kuv lub luag hauj lwm uas kuv piav rau nej puag ta nram tsev kawm ntawv uas kuv yog tus male chaplain xyoo tag los no. Thaum kuv xub thawj pib ua kuv lub luag hauj lwm, kuv txawj txawj qhuab qhia, kuv txawj txawj hais lus yom. It's a blessing, it's a gift that God's given me. Yog ib yam uas koob hmoov Vajtswv muab rau kuv yom. Txawm kuv txawj hais lus, Ua cas lawv tsis loj hlob ntawm Vajtswv? Cov tub kawm ntawm cov Hmoob students, cov me nyuam Hmoob uas kawm ntawv Vaj Lug Kub, ua cas lawv tsis loj hlob ntawm Vajtswv? Ces kuv yuav txawj hais lus thiab txawj qhuab qhia thiab yuav paub ntau npaum cas los cas lawv tsis loj hlob. Txhua yam uas kuv ua nws lom zem. Txhua leej txhua tus xav tuaj koom cov the events that I do. Txhua yam uas kuv ua lawv yeej xav tuaj koom, tiam sis cas lawv tsis loj hlob ntawm Vajtswv. Kuv ua txhua yam uas cov tub kawm ntawv xav kom kuv ua, lawv tuaj koom coob coob tiam sis cas lawv tsis loj hlob ntawm Vajtswv. Thiab kuv yeej hlub lawv kawg siab kawg ntsws. Kuv hlub lawv, kuv thiaj li ua lub luag hauj lwm no, kuv thiaj li ua hauj lwm nrog lawv thiab ua rau lawv, tiam sis ua cas lawv tsis loj hlob. Es kuv los nyeem tau 1 Timothy tshooj 6 nqe 11. Tus Vajtswv plig tshoov kuv siab kom kuv to taub tias vim kuv tsis muaj Vajtswv uas yog txoj kev hlub nyob hauv kuv lub siab. Ho kuv dej num uas kuv caum Vajtswv siab, nws tsis yog rau Vajtswv, nws rau kuv. Thaum kuv ua lub luag hauj lwm no, kuv xav kom tib neeg pom tias kuv hlub lawv. Kuv pab tus no mas kuv tias kuv yuav pab kom nws tas kuv lub dag zog, kom nws pom tias kuv ua tag nrho kuv lub dag zog. Vajtswv plig tshoov kuv siab. Sawv ib leeg, koj ua koj li dej num, puas yog rau kuv, puas yog rau koj? Vim yog kuv tsis muaj kev hlub uas yog Vajtswv li Paulus hais no rau peb, lawv thiaj li tsis loj hlob ntawm Vajtswv. Es tom qab thawj semester ntawd ces, after, tom qab kuv nyeem tau 1 Timothy tshooj 6 nqe 11 no, kuv tau los to taub Vajtswv txoj lus txoj kev hlub thiab, thiab Paulus txoj kev hlub Paulus hais 1 Kauleethaus no. Kuv thiaj li pauv kuv txoj kev ua Vajtswv dej num. Txhua yam kuv ua mas kuv tsis siv Vajtswv txoj lus xwb. Txawm yog lawv yuav tsis nyiam thiab lawv nyiam los kuv tsuas ua raws li Vajtswv txoj lus. Tom qab kuv pauv ntawd, muaj ob peb tug tub kawm, lawv hloov siab, lawv loj hlob ntawm Vajtswv, lawv los to taub Vajtswv txoj lus, lawv los muaj siab kawm Vajtswv txoj lus. Kuv thiaj li pom Vajtswv lub luag hauj lwm loj hlob vim yog muaj Vajtswv txoj kev hlub. Kuv txhawb nej lub zog, xav hais rau pawg ntseeg tias tsum coj nruj nruj ntawm Vajtswv txoj lus. Txoj kev hlub uas Paulus sau rau peb no yog Vajtswv txoj lus. Tsis yog yus txoj kev hlub, yog Vajtswv txoj kev hlub. Yog pawg ntseeg, xav ua Vajtswv dej num rau pawg ntseeg kom loj hlob, peb tsum caum Vajtswv siab, tsis hlub li Vajtswv hlub. Peb tau, yog peb xav kom pawg ntseeg loj hlob, yuav tsum tau thov Vajtswv rau pawg ntseeg, yuav tsum hlub pawg ntseeg, yuav tsum pib nyeem Vajtswv txoj lus, yuav tsum txo hwj chim nyeem Vajtswv txoj lus uas yog Vajtswv li. Yuav tsum zam txim rau sawv daws, hlub lwm leej lwm tus li Vajtswv hlub. Muab yam uas yus tsis muaj muab rau luag lwm tus, yam li yus tsis xav tau dab tsi rov qab. Txawm yus yuav ua kawg dag zog, yus xav tias yus ua tsis tau lawm los, lossis yus ua tsis tau lawm, yuav tsum ua tiag, ua siab ua, yuav tsum hlub li Pov Laus hais no, hlub li Vajtswv uas nws mus tuag theej peb lub txhoj. Pov Laus sau no, nqe 8 ntawm tshooj 13. Txoj kev hlub yuav nyob mus ib txhis. Yexus yuav nyob mus ib txhis. Tiam sis cov uas txhawb qhia Vajtswv txoj lus, lawv tsuas qhia ib ntus xwb. Cov uas txawj hais lus txawv txawv, lawv yuav tsis hais lawm, thiab tej kev txawj ntse yuav ploj mus. Vajtswv yuav nyob mus ib txhis. Vajtswv txoj kev hlub yuav nyob mus ib txhis. Pawg ntseeg yog xav nyob mus ib txhis, yuav tsum ua ntej nyuj thiab coj li Vajtswv txoj kev hlub yuav nyob mus ib txhis. Kuv tau, Vajtswv tau tshoov kuv siab los kawm txog Vajtswv txoj lus, tsis yog los coj, tsis los hlub Vajtswv cov thwj tim. Tsis yog kuv xwb, tsis yog xib fwb xwb, pawg ntseeg yuav tsum hlub pawg ntseeg, pawg ntseeg yuav tsum hlub Vajtswv pawg ntseeg. Nws pib ntawm pawg ntseeg uas yog One Hmong Alliance Church. Yog ib tug hlub tsis tau ib tug, ib tug tsis txawj coj ib tug. Pawg ntseeg loj hlob tsis tau, yuav tsum hlub ntawm Vajtswv thiaj li loj hlob. Kuv thov Vajtswv rau peb.